Abo kisa sai khna. Belai no hambai chini press no. Ang samani kok omo hai se, sana muchungmani kok omo hai se. Chwng, ang to a dino Facebook live se khaio. Facebook live o tinta part tongo, first, second and third, network problem ni bagwi. Ang aro kunu violation ni bagwi kunu kok sajakya. Main khe ani kok hwnkhe omo se je 30 August 2025 je ei khoroksa borok tini Gorang Rudra Pal je sara Tripura rajyo berainai bo je communal kok sai tongmani, abo borok sojjo khaimaya wngwi nai ang saka. Emon ang aro samao last o ani Facebook o naidi. Ang aro sao kunu violence ta khaidi, kaham kwrwng khe jotono, peace and harmony khe tongdi, abo bo ang sajak a jagao. Hinkhe swkang suru to bo se khaio, suru bo khaimani hwnkha hinkhe tini Gorang Rudra Pal suru khaio, hinkhe Gorang Rudra Pal no etodin tangwi police arrest khaiya. Ang to as a block president, ang bahai khe sana nang, abo ang niji saimano. Kintu kisu Bangla channel media, ani a news no ta tanwi, ta tanwi nai, abo ekta shortcut khai, breaking khainai, phunugwi sara Tripura rajyo ekta, ei, bistrantomulok aloron khainai, je ekta uskanimulok khainani abo media rok se khaina naimani. Jai hok, saimano chwng, karon, ei, borok saimano tini Google khulukha khe saimano, hani malik sabo malik ya, oro sabo bwswk rule khaikhe khaiya, bo joto saimano. Ar main kok hwnkha khe o jagao ani je kokthai, nini je swngmungni je kokthai hwnkha khe bo 30 tarik ni simi bo sara Tripura rajyo o gurina mo hakhe communal kok piri tonmani, bono tangwi police arrest khaiya. Bono tini ani bo question, bono tini ang tini o kok samani. Yes, as per the law, jodi ani kuno samani bul tong hwnkhe, ang BNS Indian law, ang ani desh, India ni borok ang khoroksa, Indian IPC, Indian BNS ni law ni hisab twi ma cholinai. Yes, ani kuno je illegal tong hwnkhe, I am ready to go. Kuno ang arrest wngnani, I ready to go, kuno problem kwrwi. Tamni hwnmale ang saimano, ang Facebook live khaimani ang saimano, ang as a block president, ang saimano bo level kok sana nang, abo ang jothesto ang sio. Abono norok saimano, ang tini bai kuno chini Tiprasa media ang nukya kho je kaisa kwnwi bade ta, kuno Tiprasa media ang nukya kho je chini ani mono counter rwmani. Karon ang samani abo clear Facebook live o ano khoroksa borok abono delete khaidi, ang tang delete khainai ba. Ani oro pura picture, ani oro pura clear tongo, Facebook o ano clear tongo, tinta part ang tamo kok saka. Ano je somoi police investigation khaiphuru, ang borokno khana rwnai. Kan, police rok no romna rok ni khorok kha. Na, police to ano tangni bagwi romnai ba. Uskani mulok kok sao hwno, mo to police case na, police ano tang romnai ba. Police ani against o mamla romkha, hai mamla rwkha. Police mamla rwkha, police ano swngnai. Ang police, je Poschim thanani IO khoroksa, bo notice rohorkha. A notice onusare ang thanai, thangni bo ano investigation khainai, ani proper investigation khainai. Ar ang tamo saka saya, abo bo ani Facebook o tinta part jeta khaimani oro bo tongo. Abono tini ani kuno problem kwrwi. Ar chwng saimano Bisramganj area o je peace and maintain, peace and maintain sara Tripura rajyo o mo sana thangkhe number one hinwi saimano hai se kok. Je, To politically ang o jaga aswk bono discuss khailiya. Main khe Gorong Rudra Pal no etodin je logiri tongnai, obono pise sabo abo clear wngnai, ekdino clear wngnai. Chwng saimano hai phano chwng sai tabuk chwng oro press khaimaya, abo clear wngnai. Tangwi bono arrest khaiya. Gorango Rudra Pal no je arrest khainani thangtani, mane a jagao Gautam Buddha ba Buddha Debbarmani porijon se ma phunuk sio. Karon Buddha no rom khe se ei Gorango Rudra Pal no romna nang sinai. Omo hai khe mane ei phunukmani a system hai ma tongo ang. Hai phano, ei legal investigation wngthung, ar tei kaisa kok Gorango Rudra Pal no tangwi arrest khai, oboni pisino sabo modot kari, abo dudh ka dudh, pani ka pani, bwskango abo clear wngnai. Kintu chwng peace and maintain, peace and harmony wng tongthung. Tini bo ang chini borok sao, a dino bo sao, sara Tripura rajyoni chwng Bisramganj o je jati, upojati, Tiprasa, Wansa, Thuruksa, oroni je oiko ekta je oitihasik milon, 1928 ni simi je oitihasik milon, jera o nuyungman tai ko Nirmohol tangdana thangmani simi raja je ano camp khaimani, aphuru simi oro hoito chwng o jaga 90,000 thani borok 30 jon ang mano. A somoini simi oro peace and maintaining phaijak. O jaga o emon kuno borok, osikito borok kwrwi. Omo hai highly profile borok tongo, Choilam kendro, bishes khaina Bisramganj o chini somosto Tiprasa rok highly profile borok rok o jaga living khai tongo. O jaga peace and peaceful and peace maintain sob somoi no tongo o jaga o. Nai tongma lukurokno tamo kok kwchangma muchung kaisa. Lukurokno ang sanai, dophani bagwi kok sanani bagwi ang tongo, ang kiriya. Ani jodi chaya sama tongkha hwnkhe, yes, ang, I am ready to go jail, ang jail o thana bagwi ready tongo. Hai phano ang dophani kok sanai. Jokhon ani dophani biruddhe kebo jodi kok saphuru wngkha khe ani bwkhao agat nango. Boni bagwi tini ang nukha, chwng nuknai bwskango chini dophani borok twrwk twrwk protection, je protection mo hai tai feedback rwna bagwi bachai phaithung, tamni himale chwngbo chini bo thwi hor tongo hai se kok. Chwngbo oroni original borok wngwi se chwng buini bosongni borok bai chwng omo hai hwnjak khe chini bo kaisa sentiment wngo. Boni bagwi ang always, always for the front of my Tiprasa ni bagwi ang always ang aguk thanai. Ano logi rwdi bubagra, miya ang chini bubagra, ano bubagra ano call khai horkha, bubagra ano saka, kaham no, kaham khe tongdi. Yes, I am positive hai se kok. Bubagra saka ano, I am positive. Tai kunu leaders tak phano chini leaders MDC, MLA, kebo ano swnghorya ko bahai, bo position tong, bo bahai wngwi tong. Boni bagwi swnghorano borok bo twrwk twrwk. Ang bagwi ang chini Tiprasa peace and harmony maintain tongdi, chini dabi je chini 125th amendment chwng je tripartite chukti wngmani, abo immediately chwng manani thangwi tongo. Don't worry, chwng sudu peace and maintain khe tongdi. Chini se, chini o mana thangthani omono kebengnai kwbangma borok phainai, chini borok bo phainai, buini borok bo phainai, kwbangma bosongni borokno kebengnai. Kintu chwng obono dorjo khai ma narwknai, bono peace and maintain khai tongnani bagwini joto chini Tiprasa warriors rokno ang grand salute rwnai, ang kok samani oro mwthaka, jotono khulumkha.